Tata cara pembuatan slime dari sunlight. Bahan-bahannya adalah ini adalah sunlight, dan ini adalah lipstick Wardah, dan ini adalah sampo Lifebuoy, dan ini tempat-tempatnya. Ini adalah garpu-garpu yang kamu bisa pakai juga lidi. Ayo kita mulai. Campurkan dulu sunlight. Lalu kita campurkan samponya. Sudah, kita garu-garu dulu. Garu sampai 1 menit. Sudah, kita akan menaruhnya lipstick. Untuk mencampurkan campuran slime adalah harus memakai lipstick warna pink. Ini belum terang, kita akan menaruhnya lagi. Tunggu ya. Ini lidi yang pendek. Kita akan mengambilnya pakai lidi yang pendek. Garu-garu sebentar. Ini sudah melekat-melekai. Kita akan menggarunya lagi. Kalau lipstiknya sudah terang, kita akan menggarunya. Lalu kita akan menaruhnya di kulkas setelah lipstik ini sudah selesai terang. Ini aku sudah terangkan lipstik ini dan akan ditaruh ke dalam kulkas. Kalau kau sudah menaruhnya di dalam kulkas, pasti akan jadi. Serahkan cerita ini untuk menjadi slime. Sebentar, Kak. Aku akan mengajarimu membuat slime. Simpan kau memulainya sore sampai maghrib. Kamu akan memainkannya. Terima kasih. Serahkan cerita ini dengan aku.